muya phanya thang tongo muya bolango ak muya phai tongo bolong sa wajak ase waje yang phasing thangnai Kucing nguyap ya. Besar muya sabul sara rok muya phai maglat sabul nang yang timanjak kha timanjak ina phaisa ko kya muya nai di sek mangkha muya ka nai di timanjak kha kisah